après 3 mois. L'escarpolette pend meurtrie et lamentable. Le sol noir est jonché de feuilles, de débris. Et tout a pris un air de tristesse ineffable. Depuis que tu n'es plus la reine du logis. Te souvient-il parfois de nos joies enfantines quand nous quittions Paris fiévreux et enflammé pour retrouver nos dahlias et nos glycines et ce coin de campagne où l'on pouvait aimer. Aujourd'hui, j'étais seul et l'hiver est venu. Les dahlias sont morts et mortes, les glycines. Mort aussi ton amour qu'à peine j'ai connu. Et le vent pleure dans les branches orphelines. J'ai vu les volets clos, les arbres dénudés, plus rien, plus un oiseau qui rompt le silence, et sur la grille, un écriteau qui se balance, narquoise une épitaphe aux amours décédés. Ne te souviens-t-il plus de la petite table, transportée en riant sous le feuillage épais? Nous n'avions qu'une assiette et qu'un verre, jamais les raisins grainés sur ta bouche adorable. Sous la verte tonnelle où nous étions tapis, je te voulais toujours parer de roses blanches. Et j'en allais cueillir par brassées et les branches faisaient autour de nous comme un épais tapis. Mais toi, tu me tressais des couronnes de chêne et j'évoquais Sardanapale. Ou pour un rien, quelquefois nous partions de rire à perdre haleine, et l'on était heureux, parce qu'on s'aimait bien. Or la tonnelle est là flétrie, abandonnée, et plus ne chanteront les oiseaux alentour, les dahlias sont morts, la glycine est fanée, et plus ne fleurira notre si bel amour. Insensé, j'avais cru que durerait toujours notre petit ménage et nos grandes amours. Mais l'hiver, les oiseaux s'enfuient à tire-d'aile, et tu t'en es allé avec les hirondelles.